وسلم، وإلى أرواح إخوانهم من الأنبياء والمرسلين والملائكة المقربين، وإلى أرواح أولياء الله في مشارق الأرض ومغاربها، ثم إلى روح الشيخ محمد بن عبد الكريم السمان البرياني والشيخ مولانا محمد أرشد البنجري، أن الله يتغشاهم بالرحمة والمغفرة، يعيد علينا بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم في الدنيا والآخرة. شيء لله لهم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. أحمد من اصطفى من عباده من شاء بالولاية. Yakni aku memuji akan Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah memilih Ia dari segala hambanya akan orang yang dikehendakinya dengan dijadikannya sebagai waliullah. Jadi wali Allah Ta'ala itu kahandak Allah. Bahkan urangnya pun kada boleh bakahandak jadi waliullah. Andaikan kupiah wali nitu nah, kupiah wali gugur dari atas langit, niscaya dipakaiakan kepada urang nang kada handak jadi wali. Jadi urang nang handak jadi wali kada mau jadi wali, kecuali wali kota. Nah, itu kada papa, inya handak menang inya jadi am. Tapi mun waliullah kada mau. Jadi harus bersih. Makanya Syekh Ruslan atau Arsalan atau Raslan Ad-Damasyqi dalam risalahnya mengatakan, wahai hamba-hamba Allah yang menuntut akan dunia dan menuntut akan makom-makom, derajat-derajat di akhirat. Jadi tetap pada intinya menuntut. Bilanya menuntut itu menurut sidin salah. Sebab mun menuntut nitu merasa ada baisi diri sendiri, sedangkan waliullah itu wajib mereka fana kepada Allah. Artinya keluar dari dirinya, keluar dari diri, yang ada hanya Allah, yang menggawi Allah, yang terjadi dari Allah, kembali kepada Allah. Jadi itu aja nang diingatakan tarus. Nah, jadi di antara karangan Datu Kalampayan ada kitab sidin ngarannya Fathur Rahman, Syarah Risalah Wali Raslan, ya kah? Di situ diterangakan kaya itu. Wa khassasahu bihamli asrarihi, yakni menentukan ia akan dia untuk membawakan segala rahasianya. Jadi wali-wali Allah itu tahu rahasia-rahasia Allah. Apa saja rahasia-rahasia Allah? Di antaranya takdir. Jadi wali-wali Allah Ta'ala itu diberitahu oleh Allah, cuma kada boleh disampaiakan tentang takdir Tuhan. Isuk ada napa, pacangan malapetaka apa, atau kejadian napa, wali Allah Ta'ala itu tahu, cuma rahasia. Karena rahasia kada boleh disampaiakan. Mun disampaiakan kada rahasia ngarannya, ya kah? Neto. Wa jadzabahu minhu ilaihi bisabiqil inayah, yakni dan ia menghampirkan akan dia daripadanya kepadanya dengan sebab terdahulu pertolongannya. Ini dalilnya wali majzub. Jadi ada wali itu nang majzub, kada banyak baibadah, kada dikenal alim, tapi waliullah sidin. Itu ngarannya wali majzub. Biasanya wali majzub ini, anu, sidin itu hilang akal. Lalu kadang-kadang gawian itu bisa menyimpang akan syariat. Kadang-kadang pandiran bisa luput pada hukum. Nah, gunanya apa wali nang kaya itu? Manguji kita. Manguji kita, sabar kada kita? Baik sangka kadakah kita lawan urang nang wali majzub tadi? Jadi urang nang baik-baik itu baik sangka, tetap baik, kadada i'tirad, kadada mengingkari. Tapi nang kada tahan ujian manyambati kena ta. Napa nitu jar wali kaya itu jar, sumbahyang kada jar. Nah, itu. Nah, jadi mun ada tanda-tanda wali, sudah ya badiam-diam aja sudah. Kita serahkan kepada Allah Ta'ala aja supaya kita selamat. Jadi nang walinya tu kita kada pasti lagi ya kalo lah, disuruh husnudzon, apalagi nang pasti wali. Wali kota tadi pasti walinya. Husnudzon wajib pian. Kada boleh buruk sangka lawan Pak Wali Kota. Pasti walinya. Pasti. وأشكره أن من علينا بالإيمان بما جاءت به الأنبياء والأولياء من أسراره الربانية، yakni aku bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala bahwa Ia mengaruniai atas kami dengan mengimani barang yang mendatangkan dengan dia oleh para nabiullah dan segala waliullah daripada segala rahasianya yang bangsa katuhanan. Jadi memang ada ilmu-ilmu yang membahas tentang Tuhan. Nah, itu rahasia, hanya diberitahu kepada orang-orang nang khusus. Nah, ilmu itu bahari jelas dan nyata. Kemudian ilmu itu ditutup dan disamarkan. Jadi bahari Allah Subhanahu wa Ta'ala mewahyukan kepada Nabi Allah Idris, "Wahai Nabi Allah Idris, pelajari oleh engkau akan bintang-bintang, akan alam semesta, semunyaan ini isyarat, semunyaan ini tanda, semunyaan ini menunjukkan keagungan aku." Maka Nabi Allah Idris mempelajari akan alam semesta, terutama falak. Falak nitu napa? Lain falak bubuhan kita, lain lah. Kalau falak bubuhan kita itu lawannya hisab. Nah, itu sama tuh. Nah, itu. Ini belajar tentang ilmu-ilmu alam semesta yang menunjukkan tentang ketentuan Allah. Nah, jadi bahari itu pasti bilanya langit kaini, pacangan kaini, bilanya bintang kaini, pacangan kaini, bilanya hawa kaini, pacangan kaini, bilanya hitungannya saini, pacangan kaya ini. Pasti dan terjadi wahyu dari Allah. Tapi kemudian di zaman Nabi Isa berdoa sidin, gara-garanya orang Yahudi mencari Nabi Isa, dapatnya Nabi Isa bersembunyi lawan 12 ikung anak buah sidin Hawariyin, dapatnya. Lalu ujar Nabi Isa, "Anu, dari mana nyawa? Siapa nang madahakan bubuhan nyawa akan unda di sini?" Jadi ujar orang Yahudi, inya bamusuh lawan orang Nasrani. Jar orang Yahudi, mahitung pakai hitungan-hitungan itu. Lalu berdoa Nabi Isa, "Ya Allah, samarkanlah ilmu itu kepada mereka." Lalu sejak itu sama Allah Ta'ala ilmu itu disamarkan. Kata ulama, maksudnya disamarkan, hitungan-hitungan itu bisa bujur, bisa kada. Padahal itu salah satu bagian dari ilmu waliullah. Nitah. Jadi ujar bahari di dalam pagar itu ada nang kawa mahitung, ini nah kena meninggal tanggal sekian, hari ini, jam saini. Ada nang kawa mahitung nitu. Dan bujur. Ya kala, cuma kada boleh meyakini bujur. Kalau meyakini bujur, jahil ngarannya. Mun meyakini memberi bekas, kafir ngarannya. Jadi nang kaya apa? Ada hitungan, bisa bujur, bisa kada, serahkan kepada Allah Ta'ala. Handak bahitung-hitungan kah kita? Wayah apa kita yo? Guru ya, guru. Nah, betakun lawan Guru Sofwan ya, kalau Guru Sofwan ini pembesarnya. Ada anu paman Tiar, paman anu ini, paman apa ngarannya nih? Bah Busiri nih pengurusnya. Nah, jadi pembesarnya Guru Sofwan ya kalo, pengurusnya Paman Busiri. Nah, itu tadi. Kada tersinggung lah, kada lah. Guru Sofwan ini lah biar kaya ngapa bajuangnya, kada harapan diangkat urang, kada harapan, kabaratan. Kalau handak diangkat jadi napa, kada kawa guru ai. Ini tuh. Wa usalli wa usallimu ala man sajada lahul malaku wa huwa fi dhahri abihi Suryani, dan aku memohonkan rahmat dan sejahtera atas penghulu kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang sujud kepadanya segala malaikat sedangkan ia masih terkandung di dalam tulang belakang ayahnya yang zahiri, yaitu Nabi Adam alaihissalam. Jadi sidin berupa nur. Nah, itu nang disuruh musyahadahakan nur tadi. Apa caranya? Ingatakan. Ingatakan awak kita ini dari nur. Samunyaan di alam semesta ini asal muasanya nur, yaitu nur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, itu musyahadah nur. Nah, lalu kena imbah tuntung musyahadah nur, hanyar wahdatul wujud pulang. Nah, wahdatul wujud tiga macam ya kalo lah. Wahdatus sifat, wahdatul asma, wahdatul af'al. Nang terakhir, walaupun kita kada kawa, wahdatus zat. Itu samunyaan palajarannya Syekh Samman. Dari guru-guru sidin, Syekh Ahmad Kusasi, Syekh Samsuddin Al-Qurani, dari Syekh Muhammad Fadlullah Al-Hindi, urang India. Jadi urang India bahari nitu ganal, kada turut wahini. India sedikit aja. India mulai Afghanistan, Pakistan, terus sampai India barataan sampai ke sini bahari. Pokoknya yang di tepi Samudra Hindia itu ngarannya India bahari. Nah, nitu. Jadi nang di Aceh itu banyak banar. Seperti Syekh Zainuddin Raniri, itu urang India. Ranir itu daerah India, lahir di situ sidin, alim, pindah ke Aceh, mengarang kitab Siratal Mustaqim ngaran kitab sidin, kemudian disyarahakan oleh Datu Kalampayan Sabilal Muhtadin, ya kah? Nah, bulik sidin ke India sana, mati di India, meninggal di India, makam sidin di India sana. Gitu. Makanya di antara manaqib Datu Kalampayan, ujar arwah guru, Abdullah ayah Datu Kalampayan itu Hindian maulidan, di India sidin lahir. Nah, maninggal di Lok Babang, di Banjar. Nah, lahir di India sidin, urang India gitu nah. Makanya Paman Busiri ini pina ada India-Indianya, ya Allah. Buhan Datu Palung. Buhan Datu Palung. Buhan Datu Palung. Nah, nitu tah. Kemudian, nah, ini supaya diingat-ingatakan terus nur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tadi, terutama jar sidin waktu caramin, waktu bercaramin tuh diingatakan nur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi ada amalannya pian, cuma kada ulun julung wadah pian, ulun bakisah banar aja. Jadi amalannya nih pian mun diamalakan, bah, di mana aja berada jadi nomor satu. Oh, di mana aja ada berada dihormati urang, di mana aja berada disegani urang, ada amalannya itu. Nah, kena jam 2 malam. Itu. Ya Allah, itu tah. Nah, yakni Wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'in fi sabilin nuri, yakni dan atas segala keluarganya dan sahabatnya dan segala yang mengikut akan mereka itu pada jalan yang nurani daripada amal yang soleh. Wa ba'du, kemudian daripada itu, maka berkatalah Syekh Siddiq Al-Madani. Jadi ulun bawa buku nah ini nah. Jadi kenapa jadi ulun bawa buku ini? Dabitannya banyak nah, catatannya nah. Nah, tahulah catatan ini catatan siapa? Catatan urang alim di dalam pagar belajar lawan urang alim di Sakumpul. Catatan ini. Nah, jadi dabitannya ini ulun itihi rancak tuh. Kalau nang ininya banyak aja dijual urang. Banyak aja difotokopi, banyak aja. Dabitannya ini nang larang. Nggih, kada ada majual urang dabitannya. Jadi, kemudian daripada itu maka berkatalah Syekh Siddiq Al-Madani, Khalifah Sayyidi Syekh Sayyid Muhammad bin Abdul Karim Al-Qadiri Al-Hasani As-Samman Al-Madani radhiyallahu an. Syekh Siddiq Al-Madani ini urang India jua, badiam di Madinah, maninggal di Madinah. Sidin lawas berguru lawan Syekh Samman. Datu Kalampayan itu satumat aja dan terakhir, di akhir-akhir sudah. Kalau Syekh Siddiq lawas, lawas baguru lawan Syekh Samman Al-Madani. Datu Kalampayan itu di Mekah ada riwayat 25, ada riwayat 30 tahun nih. Hanyar sidin ke Madinah, 5 tahun di Madinah. Nah, 5 tahun itu sidin belajar lawan Syekh Samman, Syekh Muhammad Sulaiman Al-Qurdi, dan lain-lain. Syekh Samman, ya, bulik sidin ke Banjar, 2 tahun sidin di Banjar, meninggal Syekh Samman. Jadi, imbah sidin bulik ke Banjar, 2 tahun kemudian meninggal Syekh Samman Al-Madani. Setelah meninggal Syekh Samman Al-Madani, tulak pulang Datu Kalampayan. Tapi sidin basinggah-singgah, singgah ke Zabid, Yaman, mendapati guru-guru sidin, singgah ke Mesir, mendapati guru-guru sidin dan kawan-kawan sidin, singgah ke Kurdi, ke Turki, ke mana-mana itu kah sidin kuliling. Mekah, Madinah sudahnya sidin, kurang lebih setahun sidin bejalan kuliling. Dalam rangka apa? Bilanya urang minta dilajari, dilajari sidin. Bilanya ada urang alim, sidin minta lajari. Umbahanu urang nang maambil ijazah wadah sidin, umbahanu sidin nang maambil ijazah lawan urang. Karena alim banar sidin. Jadi di Mesir situ sampai diberi gelar sidin itu Mujaddid Syaraq Asia. Artinya nang memperbaharui urang-urang di Asia itu Muhammad Arsyad Al-Banjari. Jadi urang, jadi tadapat lawan urang-urang alim di Mesir, kawan sidin sakalinya. Tadapat di sana kawan sidin, ada nang tuha, nah, baguru sidin kena. Itu. Jadi sidin tidak menghalangi sidin daripada menuntut ilmu, walaupun urang itu anum. Syekh Samman ini 10 tahun anumnya pada Datu Kalampayan. Tapi Datu Kalampayan balajar lawan Syekh Samman, Syekh Samman balajar jua lawan Datu Kalampayan, sama-sama menjulung ilmu. Jadi Datu Kalampayan itu adalah murid nang disayang oleh Syekh Muhammad Sulaiman Al-Qurdi di bidang ilmu fiqih. Nah, jadi di bidang ilmu fiqih sidin paling hebat. Sehingga nang lain-lain itu, murid-murid nang lain balajar lawan sidin. Tapi karena di antara kakawanan nang umpat balajar lawan sidin jua, sidin kan maulah halakoh-halakoh jua, sidin maajar jua. Ada urang alim di bidang tasawuf karena mewarisi thariqah khalwatiyah, yaitu Muhammad bin Abdul Karim As-Samman, maambillah sidin akan thariqah itu. Pahamlah? Nah, itu tah. Pengakuan sidin bilanya ditakuni urang, termasuk dalam kitab-kitab yang ada di dalam pagar, kemudian di beberapa kitab yang lain di rumah ulun ada jua, sidin menulis thariqah sidin adalah Syatariyah. Kada menulis Samaniyah, kada sidin. Jadi aku, jar sidin, Muhammad Arsyad bin Abdullah Al-Banjari Asy-Syathari. Jadi Syatariyah. Syatariyah ini thariqah lebih tuha daripada As-Sammaniyah, yaitu Syekh Abdullah bin Umar Asy-Syathari. Nah, itu. Jadi Datu Kalampai ini lengkap. Qadiriyah ada, Naqsyabandiyah ada, kemudian Syadziliyah ada. Karena sidin mempunyai ilmu, yaitu ilmu nujum atau ilmu hai'ah, lalu sidin itu meijazahakan lawan urang itu begantung kampungnya. Di kampung sebelah sana urangnya karas-karas, nang ini amalannya. Di kampung situ urangnya lamah-lamah, ini amalannya. Beda. Ada kita tahu bari, tahu bari aja ya kalo. Urang nang karas dibari nang lamah, nang lamah dibari nang karas, pada loyo. Kada pas. Ada sidin, ada aturannya. Jadi daerah ini cocoknya thariqah ini, daerah ini thariqah ini, thariqah ini, daerah ini thariqah ini. Ya kah? Makanya akhirnya nang masyhur bahari sebelum tahun 90 lah, sebelum tahun 90 nang masyhur itu Syadzili. Nang maingkuti itu Datu Basuni, urang Marabahan, katurunan Qadhi Haji Abdus Somad Marabahan bin Mufti Jamaluddin bin Syekh Muhammad Arsyad. Sampai ke wahini Syadzili di sana kuat. Nah, Samaniyah wayah apa? Bahari itu arwah Guru Sekumpul tu maambil Syadziliyah. Kesahnya nitu ulun kada ingat apakah meninggal kada sampat atau mungkin alhasil maambil sidin Samaniyah. Kenapa dapat Samaniyah? Guru Bangil membuka. Guru Bangil, Guru Syaroni Abdan membuka ijazah Samaniyah. Gawi nyawa nene nah. Ini dari guru unda, Syekh Ali Al-Banjari, dari guru sidin Zainuddin Sumbawa, dari guru sidin Nawawi bin Umar Al-Bantani, dari guru sidin Khalifah Haji Syahabuddin, dari Datu Kalampayan, dari Muhammad bin Abdul Karim As-Samman. Paham lah? Nah, jadi bini ulun ada umpat tu nah. Bini ulun itu sepupu sekali lawan Guru Bangil, Guru Syaroni Abdan, mintuha lawan abahnya Guru Bangil tu badingsanak. Nah, Guru Kasyful itu bawarang lawan ulun. Jadi anak sidin lawan anak ulun kawin. Guru Kasyful itu bakesah bahwasanya waktu Guru Sekumpul handak meninggal, ujar Guru Sekumpul, "Kiau pang anu Kasyful," jar sidin. "Kiau pang." Nah, kiau, "Pul, unda handak, kalau pina unda kadada lagi lah, unda bulikakan nah Samaniyah ini ke Bangil. Unda bulikakan Samaniyah ini ke Bangil, gawi nyawa di Bangil." Nah, meninggal Guru Sekumpul, mulai manakib Syekh Saman di Pondok Pesantren Datu Kalampayan Bangil. Nitu kisah. Nah, jadi nang memasyhurakan Samaniyah arwah Guru Sekumpul. Mulai tahun 90, 92, 93, puncaknya 96 kah 95 kah, nang hadir sampai 20.000 labih. Ditulis oleh seorang sarjana dari Jakarta, perguruan, ulun kada ingat sidin perguruan mana, bukunya ada wadah ulun, judulnya Thariqah-Thariqah Mu'tabarah. Di situ dibahas tentang Thariqah Samaniyah dan di situ disebut di antara yang memasyhurkan Thariqah Samaniyah adalah Kiai Haji Muhammad Zaini bin Abdul Ghani sekitar tahun 90-an dan seterusnya. Ada. Nah, nitu. Lalu kita akhirnya belajar dari Guru Sekumpul, Thariqah Samaniyah, ingat aja kah lagi pian? Diamalakan kah kada kah? Nah, nitu. Hah? Jadi bahaul guru, ya kalo, di mana-mana tempat, ingat aja kah pasan guru? Nang diijazahkan sidin disuruh baca atau dibaca jua kah? Itu nang penting. Ya Nafi 100 kali dibaca jua kah, ujar sidin. Nang baca Ya Nafi 100 kali baduit, jar sidin, rezekinya banyak banar, berkah karena Allah Ta'ala. Dibaca jua kah Ya Nafi 100 kali? Nah, itu aja, gampang aja kalau 100 kali. Mbah Ya Nafi 100 kali sudah. Nah, nitu. Jadi urang tu handak sugih dasar cangkal. Urang handak banyak pahala, cangkal baibadat. Bilanya pahalanya banyak, rezeki dunianya taumpat, taumpat banyak. Bilanya mencari dunia aja, pahala kada dapat. Makanya urang nang mencari akhirat itu dunianya taumpat. Nah, kemudian daripada itu berkata Syekh Siddiq Al-Madani, Siddiq Umar Khan, Khalifah Sayyidi Syekh Sayyid Muhammad bin Abdul Karim Al-Qadiri Al-Hasaniyah Al-Madani radhiyallahu anhu. Hai segala saudaraku, manakala aku dengar dan aku lihat akan riwayat-riwayat daripada guruku daripada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, bermula pada kutika dibaca manaqib aulia Allah itu diturunkan oleh Allah beberapa rahmat atas orang yang membaca dan orang yang hadir mendengarkannya, serta diiktikadkannya dengan yakin hatinya bahwa orang itu benar-benar waliullah. Nah, ini jadi berhadapan dengan wali itu yang penting yakin. Yakin waliullah. Inya mun yakin tu pian nyubarang situ nah. Bismillahirrahmanirrahim, kawa nyubarang kada tinggalam. Asal yakin. Cobai kah? Nah. Ulun alhamdulillah yakin. Ulun yakin, cuma yakinnya ulun yakin gugur. Yakin tinggalam ulun, kada yakin anu, kada yakin timbul, kada. Padahal terus terang aja, jadi bebismillah tinggalam, ya kalo, yakin tinggalam. Nah, itu. Jadi urang bahari itulah ada di Kuin situ nah, kaluarga jua. Sidin bediam di Kalteng. Laki sidin itu tapaut lawan Dayak. Mati ditukui Dayak. Abut sidin kuriak-kuriak, mangiau Kai Anang Ilmi sidin. Kai Anang Ilmi, jar sidin, tulungi ulun. Datang. Imbah itu dijapai sidin, nah, bangun, ampih mati. Sampai tuha. Hah? Urang yakin lawan wali Allah Ta'ala. Jadi wali Allah Ta'ala ada nang kaya itu, ngarannya Sahibud Darok. Termasuk Syekh Saman Al-Madani, yakin datang sidin. Nah, itu jangan yakin kada datang tuh, jangan, yakin datang. Jadi di antara napa karomatnya Syekh Saman Al-Madani nih, murid sidin anu bini batianan handak melahirkan kada kawa, lawas banar sudah kada sing kaluaran. Lalu batawasul lawan sidin, baca tawasul sidin tadi, datang Syekh Saman. Imbah datang, ulangi jar Syekh Saman tiga kali, diulangi tiga kali ya kalo, waj'al lana min kulli dhaiqin makhraja itu nah, langsung melahirkan. Hah? Itu ada urang datang lawan Habib Soleh Tanggul, "Bib, bini ulun kada kawa beranak, handak beranak kada kawa, ngalih banar." Jadi Habib Soleh ini tangan sidin mahahar di anu di lantai, dapat sidin bilah korek api. Nah, jar sidin, andak di pusat bini ikam. Nggih, Bib. Oh, buka ai bulik ke rumah, andak ai di pusat bini bilah korek api tadi. Langsung keluar anaknya. Langsung keluar. Datang wadah Habib, "Bib, alhamdulillah keluar." "Iya, pasti." "Kenapa?" "Panas kalo api," jar sidin. Jadi kada tahan inya, jar sidin, keluar inya. Jangan dicubai lah, kena lah, janganlah, haru nah. Dicubai buhannya guru, bah, bahaya banar. Hangit. Nah, kada mau ini waliullah. Waliullah ngapa nang sidin begaretek di hati dikabulkan sama Allah Ta'ala. Dan adalah tabiatnya radhiyallahu an Syekh Saman tadi, kasih sayang kepada orang yang thalibul ilm dan kepada orang yang alim-alim dan orang yang soleh-soleh dan kepada segala orang-orang fakir dan miskin, dan lagi pula suka ia berkhidmat kepada segala orang yang datang ziarah ke kubur Rasulullah daripada orang yang alim-alim dan orang-orang yang soleh dan daripada segala orang yang awam dan khawas. Jadi khidmah itu yang penting. Berapa kali arwah guru itu selalu sidin ingatakan, jar sidin, jaga umat Rasulullah, jar sidin, gembirakan umat Rasulullah. Amalan Samaniyah napa? Allahummaghfir li ummati Sayyidina Muhammad. Artinya napa? Bakhadam kita lawan umat Nabi Muhammad nih. Barang siapa nang paling lucut, nang paling uyuh, nang paling banyak bakorban untuk berkhidmat kepada umat Nabi Muhammad, pasti inya paling sugih kena. Amin. Ngatakan ja. Nang paling banyak menjulungi duit menyumbang gasan umat Nabi Muhammad, nang paling lapah bagawi untuk majelis taklim, untuk umat Nabi Muhammad, niatnya kada mencari pengaruh tuh kada, kada mencari duit kada. Bilanya untingannya duit, dapat duit aja. Bilanya cari pengaruh, ngaruh aja gawian, ya kalo, ngaruh aja tarus. Neta. Han. Bilanya untingan-untingan nang kada bagus itu dihilangakan semata-mata bakhadam lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, itu niatnya. Handak maajarkah, niatakan bakhadam lawan Nabi Muhammad, lawan umat Nabi Muhammad. Handak bagawian gotong royong di majlis, ingatakan bakhadam lawan umat Nabi Muhammad. Handak napa aja kah, manulung urang dan sebagainya, ingatakan, niatakan bakhadam lawan umat Nabi Muhammad. Bilanya bakhadam lawan umat Nabi Muhammad, gajihnya Nabi Muhammad nang bari. Bilanya Nabi Muhammad nang teken gajih, bah, kada kesah lagi sudah. Mencelarak datang duit. Alhamdulillah, ulun kada pernah kasulitan duit. Nah, itu. Jadi tobiatnya sidin nih kasih sayang, lembut. Ada urang nang memaksakan untuk kasih sayang, itu ngarannya urang nang ingin seperti ahli tasawuf. Ada urang nang anu terbiasa dengan kasih sayang, tapi umbah anu kena bisa kada, umbah anu iya, itu urang berarti bersifat seperti orang tasawuf. Ada urang nang spontan, kada kawa mendangar urang kasusahan, handak menolong, kada kawa mendangar urang kesakitan, handak menolong, itu ngarannya sufi. Jadi beda. Jadi ada mutasawwif, ada sufi, ada mutasyabbih. Mutasyabbih itu menyerupakan diri dengan orang ahli tasawuf, hanyar belajaran. Mutasawwif orang yang sudah mengamalkan tasawuf tapi belum mendarah daging. Sufi adalah orang yang mendarah daging sudah. Jadi orang nang menyerupakan diri itu takwa kepada Allah, meninggalkan larangan Allah, melaksanakan perintah Allah Ta'ala, tapi umbah anu tegawi maksiat dan kembali kepada Allah. Sedangkan orang nang khusus itu awam. Orang nang khusus, orang yang meninggalkan semua larangan Allah, sedangkan gawian ibadah sakakawanya inya. Nya kaya itu aja kan? Tinggalkan semua larangan, kata Nabi. Ibadah sakakawa ikam. Itu orang yang khusus. Adapun orang yang khususul khusus, ada orang adalah orang yang meninggalkan segala kesibukan selain kesibukan dengan Allah. Jadi tidak boleh ada kesibukan, tidak boleh ada gerakan, tidak boleh ada geretek di hati, tidak boleh ada pikiran, tidak boleh ada bayangan, tidak boleh ada yang dilihat, didengar, dan dirasa kecuali Allah. Orang nang fana neta, itu nang apa ngarannya neta, makomnya para wali-wali kutub. Wali-wali kutub. Kutub itu artinya muqaddamul qaum, orang nang dihutuhaakan di kaum, di kalangan beberapa manusia itu namanya kutub. Itu tabiat Syekh Saman. Kemudian karamat Syekh Saman sudah. Adalah halnya Tuan Syekh Sayyid Muhammad As-Saman itu selalu dalam zikrullah siang dan malam. Nah, itu. Mau kada mau, bilanya kita kalupanan Allah, mapa handak jadi wali kada kawa. Bilanya kita kalupanan, banyak lalainya, apalagi banyak maksiatnya, mustahil. Seperti pungguk merindukan bulan. Wah, ya kalo. Jadi model napa jar urang bahari itu, bah, macam-macam tu pang urang bahari tu. Nah, itu kada kawa. Jadi jalannya tu sudah ada, jalani. Nah, atau paling kada mencintai mereka-mereka itu. Di antara wasiat daripada Tuan Syekh Sayyid Muhammad As-Saman radhiyallahu anhu, lazimkan oleh kamu, hai segala muridku, sumbahyang lima waktu berjamaah. Nah, ini panting banar digawi, sumbahyang berjamaah jika dimudahkan. Sidin tu kada tapi bejamaah jar, jangan i'tirad. Ingatakan barataan, Imam Ghazali itu madahakan, ujar Imam Ghazali, "Luhumul ulama masmumah." Dagingnya urang alim itu beracun. Siapa mamander urang alim, itu berarti sama memakan dagingnya, kena racunnya. Jadi ujar arwah Guru Sekumpul, ingatakanlah kenanakan barataan, jangan maumpati gawian urang tuha. Artinya napa? Disuruh kita baadab lawan urang alim, baadab lawan urang soleh, baadab lawan urang tuha, baadab. Jangan ma'iktirad, jangan mengingkari. Kita boleh mengkritik, tapi dengan tata cara yang baik, akhlak yang baik, santun, bijaksana, bukan dengan ujaran kebencian, bukan dengan, apa namanya itu, diskriminasi dan lain sebagainya, ya. Itu penting untuk kita perhatikan supaya kita sama-sama nyaman barataan. Jadi, ujar Habib Ali Habsyi, bilanya engkau melihat dari gurumu sesuatu pelanggaran, maka ingkarilah penglihatan matamu. Bila kamu mendengar di dalam pendengaranmu itu khabar tentang pelanggaran dari gurumu, ingkarilah pendengaranmu. Jadi dustakan penglihatan kita, dustakan, karena itu lebih selamat bagi hatimu, karena engkau adalah murid dari guru tersebut. Ini adab. Nah, barang siapa nang kawa kaya ini, berhasil. Makanya di antara doanya arwah Guru Sekumpul, ya Allah, tutuplah dariku keaiban-keaiban guruku. Manusia itu ada keaiban, manusia ada kesalahan. Jangan ulun tahu, ya Allah, supaya jangan baubah hati ulun lawan guru ulun. Tetap yakin, dan keyakinan itulah yang akan menyampaikan murid ke makom darajat wali Allah Ta'ala atau ma'rifat billahi subhanahu wa ta'ala. Itu. Jadi sebenarnya handak jadi wali itu gampang tapi ngalih. Handak jadi urang alim itu sutil tapi lucut. Itu nah. Jadi bapikir saurang aja sudah. Pikir saurang aja sudah. Adalah Tuan Syekh Muhammad bin Abdul Karim As-Saman Al-Madani radhiyallahu ta'ala anhu, beliau dilahirkan pada tahun 1132, Datu Kalampayan 1122, sedangkan Syekh Saman 1132, 10 tahun tuhanya Datu Kalampayan daripada hijrah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi di dalam kitab sabat, kitab sanad dan ijazah Syekh Yasin Al-Padangi, ngaran kitabnya ulun kalupanan. Nah, di situ sidin menulis di dalam kitab itu, dari guruku, jar sidin, Syekh Umar Hamdan, dari gurunya Al-Alimul Allamah Fulan. Semunyaan gelar-gelar yang ada di kitab itu, semunyaan Alimul Allamah, Muhaddis, ahli fiqih, kecuali satu belain. Siapa? Datu Kalampayan. Bilanya nyambat Datu Kalampayan, Syekh Yasin Al-Padani ini, an Asy-Syaikh Al-Wali As-Saleh Muhammad Arsyad Al-Banjari. Nang lainnya alim, muhaddis, ahli fiqih, tapi nang saikung ni kenapa disambat sidin Al-Waliyus Saleh, seorang wali yang saleh. Jadi Datu Kalampayan tu bahari di Mekah sana masyhur sebagai waliullah. Di wadah kita ini masyhur jua sebagai waliullah, tapi lebih menonjol ilmunya. Karena nang kita lihat karangan sidin Sabilal Muhtadin, karangan kitab-kitab. Jadi akhirnya nang dikesahakan itu tentang keilmuan sidin. Sedikit sekali kita mendengar kisah tentang karomat Datu Kalampayan. Pada anu banar ai nang batatangguhan lawan urang Balanda. Bujur sidin itu orang kita dengar ya kalo. Mbah itu masalah kiblat dan itu ilmu semunyaan, bukan karomat. Ulun ada mendangar keluarga bakisah, bahari Datu Kalampayan bilanya maajar sidin di Banjar, mulai di Martapura itu tiba-tiba ada, tiba-tiba hilang, tarabang sidin kira-kira, kira-kira. Itu aja nang kita dangar, lebih daripada itu kadada. Mana kitabnya? Nah, pada di dalam buku Syajaratul Arsyadiyah, cetakan pertama lah, nang ditulis oleh Datu Abdurrahman Sidik, ujar Datu Abdurrahman Sidik, Mufti Indragiri, aku mempunyai catatan-catatan tentang datuku, Datu Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari, banyak banar, cuma kada hakun aku tulis di sini karena aku takut bermegah-megahan. Banyak banar keramat sidin, cuma di mana ulun ka Riau situ sudah dan badapat lawan juriat-juriat Datu Abdurrahman Sidik, kada buka buhannya. Ada nang datang ka rumah hanyar-hanyar ini, kada buka jua, wayah apa jua dibuka gin Datu Abdurrahman Sidik nih. Nang catatan banyak itu tentang Datu Kalampayan. Jadi Datu Kalampayan ini sidin tulak, nang kedua itu dicatat sidin semuanya. Sidin sampai di negeri ini kayak ini, kayak ini, kayak ini, catat, catat jurnal. Banyak catatannya, cuma memang kada dizahirkan. Kenapa? Sidin katuju mastur, Datu Kalampayan ini. Katuju kada dikenal, padahal jakanya dikenal luar biasa ilmu sidin. Samunyaan ilmu ada bisi sidin. Samunyaan ilmu ada. Nah, itu. Jadi kita beruntung di Banjar ini, alhamdulillah, mempunyai seorang Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari, yang mana sidin itu murid daripada Syekh Muhammad bin Abdul Karim As-Samman Al-Madani radhiyallahu an. Nah, itu deh. Dan diwafatkan Syekh Samman radhiyallahu anhu itu pada tahun 1189. Berarti umur sidin berapa tah? 57 tahun, ya kah? 57 tahun. Jadi Datu Kalampayan itu umur 30 tahun sidin tulak ke Mekah. 35 tahun di Mekah, ada yang mengatakan 30 tahun, anggap 35 tahun lah. Jadi umur 30 itu berarti 1152, 1152. Kemudian ditambah 30 tahun, 1182. Berarti tu ditambah 5 tahun pulang, 35 anggap, 1187 sidin bulik. 1189 meninggal Syekh Samman, 2 tahun. Jadi bulik Datu Kalampayan, 2 tahun kemudian meninggal Syekh Muhammad bin Abdul Karim As-Samman Al-Madani radhiyallahu an. Dari hijrah Nabi sallam. Hari Arbia 2 Zulhijjah Al-Mubarakah dan dimakamkan di Baqi berhampiran dengan pekuburan segala istri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Faedah, jadi di antara yang merupakan adat istiadat daripada kita berataan di Banjar ini dan datang daripada guru-guru kita, apabila kita membaca manaqib Syekh Samman Al-Madani, maka tiadalah lepas kita membaca manaqib Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari. Karena kita tahu Syekh Saman Al-Madani dari Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari. Jadi dua-duanya harus dikisahakan. Bilanya kita bicara Datu Kalampayan, bicara Syekh Saman. Kita bicara Syekh Saman, kita bicara Datu Kalampayan. Yang kedua, membaca qasidah Samaniyah, ampat qasidah yang ada biasanya itu. Itu semunyaan wahdatul wujud isinya. Isinya itu tawasul dan banyak isyarat-isyarat wahdatul wujud yang ilmunya itu dari Syekh Saman Al-Madani. Ya, ahbabuna fillah qaumun baqau billah. Ini semuanya hakikat, tentang ilmu hakikat dan tentang ilmu wahdatul wujud. Kemudian yang ketiga nasyid. Nasyid itu tradisi daripada kita zikir pakai nasyid. Nah, kemudian yang keempat, apa lagi yo? Ya manaqibnya. Manaqib yang tentunya dibaca. Nah, manaqib itu pertama muqaddimah, yang kedua lahir dan wafat, atau umur, yang ketiga hal keadaan sidin waktu masa kecil atau sifat-sifat sidin, yang keempat wasiat-wasiat sidin, yang kelima karomat sidin, lima macam. Kada boleh ditinggal. Biar sabuting-sabuting dibuat nyata manaqib sidin, apa namanya, sifat sidin, buat sabuting, ya kalo, kisahakan. Kemudian wasiat sidin sabuting, ya kalo, karomat sidin sabuting, itu hari meninggal dan wafat sidin. Jadi mudah-mudahan insyaallah majlis ini diberkahi oleh Allah. Kita doakan Guru Sofwan sehat walafiat sekeluarga. Mudah-mudahan insyaallah yang hadir di majlis ini, kemudian yang ikut ambil bagian dari majlis ini diberkahi oleh Allah, diberkahi hidup di dunia, di barzah dan di akhirat, diberkahi rezekinya, diberkahi keluarganya, diberkahi rumahnya, diberkahi hartanya, diberkahi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala umurnya dalam rangka ketaatan kepada Allah dengan berkat wali-wali Allah. Amin ya rabbal alamin. Ala hadhihi niyah kulli niyah salihah wa ila hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah.